tātou whamaualalo I luma o le atua I le talo. Le atua pa iai, o le atua o le tamā, o le atua le alo, o le atua le anganga pa ia. O le atua oe o Samoa ma le lalolangi atoa. Awa oe na whaia le langi ma le lalolangi ma mea uma o lo o iai. Na e whaia fo'i le tangata o le pale alii o au fuafuanga umalanga. Wa mātou poto I laloifo o le nei mau tofono o lau pale meni. Se o mātou si I le viinga o le whaamanu o le whaafitai I lau o fio. Awa o le atua oe o iai le viinga le mamalu o le whaanetanga. O le atua oe tu mau o na nafi ma le so e o atu lava I le whaamavau. Wa mātou poto whaatasi se isi I le whaafitai ono le tele ma le ano noa I o mea o lo e anga le leia I lava I tu tono si o mātou watunu. Mai lava I whaululunga o lo mātou malo. Mai lava I au na Faale-Malo, au na le tala le lei. Ai mai se o pulenga mamalu ali I mawhai pule nuu mafio anga. O lo o iai tangata lau tele o si o mātou watunu. I le umaro mātou anganga whaafitai, ona o lo alofa I le mawai, I aso uma, e awala I lau whaasoa, I le soifua ma le ola, o le tamau a inga I le lau ele o le sami ma so se mea, o lo e whaamanui ai le atunu ule nei o Samoa. Mātou te whaafitai atu I lau o fio, ona o lo wanga li lei, ma lau pule whaasoifua, o lo e whaafua loi nai pea le soifua, ma le ola we o lo whengai ma le taitaina o si o mātou watunu. Mai lava I whaululunga, se o lava I se au pito I titi. O la mātou whaafitai tele I ate oe, ona o le mawalunga o lo lofa. Wa le ngata ia I mātou I Samoa nei, ai whapea fo ia I lātou oe. O lo whapea o nāu mau I atunu e mamau. Ma te tala le whamalama, ma anga le lei, ma whai te talo mai au wasi o mātou atunu. Whawhitai tele le atua. I le lava mātou upo e sula I nā ailo le lei ma lo mātango fie. A wao e lava o le atua le lei ma I le amatanga o le Aoao atu lava I le ngata anga. Ai pangale le atua, pe a mātou mana tuna tuifo ia I mātou lava. Mātou te langona le masiasi o luma pe a mātou vava ifo, a wao I mātou lava o tangata le ato atoa. Te le taimi o mātou le iloa lo mātou sese. A o le nei tu la, o le nei aso ma le nei Sauniga wa mātou to ele I o luma. Na loi for sa tau lo walo o Yesu Keriso. O ina mātou te maua I le whaamangalonga. E ala I le toto malingi o lo walo o Yesu. Na fio mai e lave ina I mātou o tangata ang sala. Sila alofa mai le nei Sauniga. Ia e alofa sausauina I mātou umalava. I le toto pa ia o Yesu Keriso e mangalo ai I mātou. Tele o mātou manaonga. A o le I whalau ina foi, oe o le atua e te sila fia mea uma. E o lava I mea, o mana tuna tunga lo loto, ma le lilo ia I mātou peitai. E sila lava I ai lau o fio e manino I lau ai. Me le awa mātou te talo mo o manuia. Se e alofa, anga le lei, mai e whaasoa mai. A mata mai lava I whaululunga lo mātou atunuu, le tamao le atunuu ma le masiofo. Ai mai seo, sui ao, ma whalitua. Mātou te talo, mo le li pare mia. Ai mai seo lana Kapeneta, le fofonga whitalai, ma le mamalu o sui o le pale mene.
le whamasinonga, ai maise o au whai ngā luenga le malo, e le whaangalo ina fo'i, le tapua inga mau, a tamā ma tina mātutua, o lo whapea, o na tapua i mai ma ota malawa, o nuu mawhio anga o le nei atunu. Le ngata i lea o kule mamalu ali ma whai pule, ia whio anga taitasi. O le paia o le au whai ngā luenga ma e kāle sia e fia, Kerusiano i tutono si o mātou atunu. Ia e alofa le atua, au whamanuianga mātou te mo'mia. Ia mātou wola o se atunu e manuia, ai mafua mai a te oe le atua o manuia. I lātou e olo Faatautoina i maota ngase. O ai olo o iai tamā matina mātutua. O ai o sulufa inga mo e o puapua ngatia. E o lava i e o lo i li to ese. Mātou te tatalo i li nei lava tai ao ma manatua. Alofa ngia e lau o fio. Au whamalo longa, au whamawhanwhananga, au whamalo si au i e lunga i ate i lātou uma. Le whangaloina i lātou, o lo au mau i atunu i whafo tangata Samoa, o lo whapea foi o na lātou whai te talo mai, ma lātou tui mai le muri papanga, mai atunu e mamao, o lo lātou taputapuai, o mātou whaiwai te tonu, o si o mātou atunu o Samoa. Angalele i atu ia i lātou, mai whamanuia i so se manaonga o whea ngai ma i lātou. Ia we si la fia le winga o le nei potopotonga. Le whamoe o mātou o mai ai, se i o mātou tu ina atu nisi o au na filfilia. O le mātou talo, ia i lunga ia i mātou umalo alofa. Ia mātou langona lo whaatasi pa ia mai au mātou whaatino, nei Sauniga Aloaia Faale-Malo ua tutofi, e whai le whaiva o le au na atu i lau o fio, e ala i tangata o si o mātou watunu. Whātasi ai mani o mātou mana onga o le mwhai o na whaleoina. Ai whaafitai a wā oe o le atua e soifua, e te sila fia mana onga lilo o mātou loto, mātou talo lea, ia e alofa ma e whaafeilo ai mai. Angalelei oe le atua i vaenga o tutoi o le nei Sauniga, ai o le vi inga, ia fo iatu ia te oe le atua pa ia. E a mata nei lava, ai o le whaavavau lava. Amen. Vi inga o le atua o le atatou toi pese ai, le ali i e lo atua, a whai o lo e Saunia ma ua fia fua i fua, o lo lava manuia i nā uru whale mai, tā te whātasi ai.
faitauina fionga le atua e mauai se matua ma se whaamalosi mo i tātou ai ale whaamoemoe o le nei Sauniga. Matai o e lua sifulu ma le lua, tolu sifulu ma le wha, e o le wha sifulu le whai upu. Wa whaalongo le au wharisaio ua le mautali a te ia le au sātukaio. O na lātou whaapotu mai e ilea mea. O na whesili whaatofo mai e ilea i a te ia o so lātou. O le Aoao le tūlafono ua whapea mai. Le Aoao e. O le whea polo inga o i le tūlafono ua sili. O na wheta lai atua i leo o Iesu i a te ia. E te alofa atu i le ali i lou atua ma lou loto atoa. Ma lou anganga atoa. Ma lou manatu atoa. O le polo inga mua le nā. Ma le sili. E whapena fo i lona lua. E te alofa atu i le lua te tua oi. Ia pei o oe lava i a te oe. O nā polo inga e lua. Ua au tū wai le tūlafono. Ma le au perfeta. Tusi mai le whenga inga tuai. Le urua i lau tusi o le tuspa ia. Saso ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. Wa ufitia foi le moana i le pouliuli. Ua whengao i o ia i foi le anganga o le atua i le whongatai. Ona wheta lai ane leo le atua i a malama. Ona malama ai lea. Wa sila atu le atua le malama ua le lei. Ona tu ese ai lea le atua o le malama ma le pouliuli. Wheta lainga muli a Iesu i ona soo ina o le awhio i le langi. Tuse o ngā luenga ma tā upu mua. Sa whapoto i lātou ma ia o na whetala i atu lea, ia le tu ua Yerusalema e whaatali le mea ua fola ina e le tamā. Ua outou whaalongo foi i ai i atea. Awae maua e outou le mana pe awhio ifo le anganga pa ia i lunga i ate outou. O na whai leo outou ma mori mau i atea u Yerusalema, i utaia umalava Samaria, e o lava i le tu inga o le lalolangi. Au tu o le whiau mai a fionga le atua na faitauina. O lo tātou so i fua vala awina. E tele o tātou vala awina i le lalolangi le nei o lo tātou iai. Vala awina Faale-Malo. Vala awina whaatala le lei. Vala awina i nuu mawhioanga. Vala awina i le ngalue ina o le atu nuu iona vaenga ese. E ese o tātou vala awina. Ai tasi lava le na vala awina i tātou. O vala aunga ese uma o lo tātou au na ai le lalolangi le nei. O vala aunga mai le atua. Ai ese le matangu fio le langona. Pia e whea lua i lunga o lwhonga ele. Ma e tali tonuina le mere nei. O tātou vala awina. E mai le atua. Tele aonga Iesu na whai. E na mafuaina sa valivaliane le Aoao tūlafono. O le wharisaio, ma tofo ia Iesu i le whisili. Po wheo polo inga nei le tūlafono e sili. Wheta lai Iesu, ia e alofa atu i le atua, ma lou loto atoa, anganga atoa,
Malo manatu atoa. Ia e alofa atu fo i le lua te toa oi, ia pei o oe lava i ate oe. Whamai Yesu le fisili le Aoao. O le polo inga mua le nā. O le polo inga sili fo le nā. Mai o nā mea e lua, o lo ua wha au tū i ai le tula fono, ma le au perfecta. O le wha moe o le aso. Au na filfilia. Au na le a Faatautoina. Alo tātou walala fo i tono le nei maota, whaafafonga mai fo i Suetusi, o maua mai le nei fe au. O whaatulanga mai alo tātou walii, o tātou wala awina. Mua le atua. Lona lua lo tua oi. Tolu, muli tātou. Le atua, tangata, tātou. O le fili o le whaatulangana le atua. O le nofo o le tangata ma fesui ai le whaatonunga lea. Ma mauange ai. Ua tele o taimi ua mua tātou. Longa lua le atua. Ai muli tangata. E tele ama fuanga. E ei fo i popo lenga. Ne ile aisa tātou mea le whasoa le atua. Aia e maua le winga o le whiau. Aia alofa i le atua. Alofa i tangata. E le tu ulafo ina oe le atua. E te mauange o oe o tangata wala winga. E ke ngumela tonu. E ke le ngumela mua e ngumela mua le atua. Tau te le ngumela lua e ngumela lua o tātou tua oi. Le tamā, le tina, le uso, le tua whiwhinge ngai e iau taftafa o lo tua oi le ngā. E te tau mawhai ave i ai le alofa lea. O le alofa o le atua. A tātou whaia whapena. Po le alo tātou numela tolu pe fōlinga o tātou pito i lalo le whaasolonga. Ai tau te mau manguia mai le atua o lo mua. Matangata o lo numela lua. Ai sea, tātou te whaatino, tātou wala wina, e tusa ma le whaatula ngana ua mai e le atua. Te reilo e le awa tula fono le po ana me e awa. Pe ese sana whaatula ngaina, ai lo le mele ua sau fisili ai. Ai whaafitai na feta lai Yesu, ma vatu le whaatulanga le lei, e manuia ai. Mua le atua, lua tangata, muli tātou. O menge o whaafitauri o tātou whaingoa nei o lui tau, ma nei a le ngole o sui ai. Awainge i tātou wa ai whaafitauri o leo langa, pe o ni mea o tau whaafefe, ma mea o tau mawhai e whaavai i tātou, ai ma ngai ale upule o sui ai ngai vai tau, mō lui tau, e lupi ai lo tātou whatua tua. O le whawhitauri mua na whea ngai ma le atua. O le lalolangi nunumi. Ma le ngao ma le pongi sā. A o le atua ai e le iso na amatanga ua lewa nga soifua. A wai le iso na amatanga. Ai o le mele ina ua te tala le tusipaia whai mai na whaia e le atua. Le langi ma le lalolangi le amatanga. Ai whai mai na whai mai i le lalolangi so ona nunumi ngao pongi sā. A menge u whawhitauri e iai ale awala le atua e fō ia ai. Mo e o le a Faatautoina. So se whawhitauri o lo wala wina. Lai le atua le awala e fō ia ai. O le ale awala le atua i le whawhitauri mua lea e tā ua le tusipa ia.
O le lalolangi pongisa nunumi ma le ngao. Ngai ai maua le fai upu ngai lua. O na whengao yo iai ai lea o le nganga o le atua i lunga o le whongatai. O le tali ngā, o le nganga o le atua e wha ngā yoi. O le nganga o le atua e wha au i o tātou wala awina. O le nganga o le atua a ngā yoi. Ma vai le pongsa, ma vai le nunumi, ma vai le ngao. A tona manatu nisi Faatautoina i fo le nganga po ia le aso Pentekoso e le ai. Na iai lava mai le amatanga. Le ala na ngā luenga na whai. Sa whengao yo iai lunga o le whongatai. Tātou tangata wala awina. Whatanga le atua e ngā yoi. Nanga olona nganga o le nganga e manao e ngā lue ina o tātou ngolanga. Ona tātou whaasanga ngele e whai le tautua. Le tautua tua vai, le tautua matavela, le tautua toto. E whai a ngai le atua, e whai a ngai tua oi. Ai mafua umai le nganga o le atua e ngai ioi o tātou ngolanga tu ina atu i le atua. Whamalosi. Po a whaafita uli o le olanga, e ke le atu le atua i lo so se whaafita uli. O lo ia te ia le tali. A wao ia o le tali so se mea tātou te mana na oai. Ao sauni o ia e tu ua le lalolanga. Whanoa noa ala ngona o le auso. Ai se a. O le alu e sero la tu taita. O le atu ua nga o lato. O ile na whetala iai. Au atau te tu ua Yerusalema ai whatali le mea na fola ina. A waia fio ifo le nganga pa ia i lunga ia te outou. O na whaia i leo outou maa umori mau. Yerusalema Iutaia, Samaria matulu inga uma o le lalolangi. O le soifua whai ma mori mau. E ui ngā ai o tātou wala uina. O le whatonunga lea Yesu whai ma mori mau. O lona uinga. O le awhai o tau ma wha maturo. O le awe sea lo tau soifua. O na oa ma le tala le lei. Na tau nuu lama. Ie na whetalai ia Yesu. O na so. Le ola tu inatu. Na i wai na whasi o tia. Ma wha maturo. Ai sea. O mori ma wola o le tala le lei. Wha pēnā fu tato. O le wala aunga fu ilea le atua. O tātou wala aunga, o le wala aunga, o le wala auina, o le tuina atu atoa. E o lava i o tātou soifua ma o tātou wola. E ave whai ei le fina ngalo o le atua i o tātou tangata. O le melea, la ua le a Faatautoina e maise le whaafonga le nei maota, mai tātou uma. Sanga iane, whaataunu o tātou wala auina. Whamoe i le atua. I lana whaatula ngana lea. A e muli ai. E te whiu e tali whaamanuianga lea li. O lea. Alofa i le atua. Alofa i tangata. A e ta oto oe i le atua. O la sila. O le atua e whaamanuia i ate oe. Whaatanga le atua e ngā ioi. A wapo le ale numi o le ale pongisa. Le ale ngao tātou sio manga, lo soifua le atua lo awanoa lo na nganga pa ia. Le nganga pa ia na fio mai e ngalue le lalolangi ma o tātou tangata. Whai tātou ma mori mau atu le leo le li. A wae moni lava o ia o le atua le lei. Alo whangia e le atua le nei wha moe ma o na tau alumanga o lo tutoe. Vea ma whamanuianga lo tātou wawa i pēr. Ao alo whangia e le atua si o tātou watunuu tau ati ai. Ia i le atua poto e toa tasi lo na lava vi inga. Nei e o le whavavau lava. Amen.
pese o le tātou whai wai, e le lei mea uma wa ia Yesu a whaatasi mai o te while mu. So se ngā luenga e pule lo umatai o te loto atu whili mai. A uma sila sila i le polkalame i le whaaua wina o le tātou sauni, tātou i i le atua. E matu tawhinga o leua, whonga le no whaali o le loftu noa i nei tai au. Ia, e le saunoanga. Leo staulanga, lau sunga i whawhinga ina. Ia, uare nei aso man whamoi moe. Ia, il matu tawhi o steimi, ia o nāwhi atu leo sa matu tala. A uare whitai tunga i sauninga. I le nei tai au. I le whauwawina, o le Sauniga, mo le Faatautoina, o le fionga i le Minisita Kapeneta, e whape foi ma le fionga i le Pule ma Suetusi, o te tapai ma le Faalemalo, lau fionga i le taitai o le malo, lau fionga i le lipamia, mo le tuinatu o lau fautuanga, i le au malu o le malo, lau fionga i le lipamia. Lau fionga i le au malu o le malo Samoa. E
te au lewa tele ma le whaaloalo e te tau ai. O te tui nā tuai lau whautuanga, e tusa ma le mata upu, tolus furulua, pui lua, pui pi o le whaavai o le malotu tua tasi o Samoa, te sivo nus fulu. Mo le toe tofia o se Minisita Fou o le Kapeneta, o le fionga le suyo sufono le palemene, ia tea to ala peato, e bea ma Minisita o le Kapeneta. E whape fo io nou whailo atu, lau a fionga ana matafa ioi wha Minisita, o le ata ua veina e le fionga ia tea peato to ala. E tu sai ma le vaenga fitu, pui tasi, pui a, o le tula fono, o le whaatulangana o tofi Minisita, mamatanga luenga lua fe ma le tolu. O nei matafa ioi wha Minisita e au fiai le tau aveina. Mumua fono Aoao fai tula fono. Lua o le ofisa o komisina o surfainga. O le whaalinga lea ma le whaalo o le tele, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Luna lua, lau fionga i lau mamalu o le malo Samoa. E ia te au pēr le ava ma le whaalo o le tele, o te tui nā tuai lau whautuanga e tusai ma le mataupu, iwa sufitu pui tasi pui lua, o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa, tasi iwa o nos fulu, mo le tō fia ina, o le tō wha ia wha moe tau loa, a siulin, i le tō finga o le Pule ma Suetusi. O te whai loa tu foi ua maea, o na lao ma whiutanga i ma le komiti wha palemene, mo tu la fono tu mau, tu la fono tau whainga palota, ta sanga mo tō finga wha vai, e winga le nei whai unga ma le tō finga. O le whaalinga lea le ava ma le whaaloalo, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Ina ia tusai, ma le mata upu tolus furulua, pui lua, pui pipi, ma le mata upu tolus furfa, o le whawai, o le malo tuto tasi o Samoa, o te tapai ma le whaaloalo, lau fionga e li Minisita, lau fionga ana potea to ala peato, nei e fio mai luma nei, mo le whatinoina o lau tautonga, i luma o lana fionga, i le au mamalu o le malo. Lau fionga ana potea to alo peato. Lau fionga i lea mamalu o le malo. Lau fionga i le Minisita o tō lau fionga te ato o ala e ato, se tu ane lo ao tau matau le tuspa ia, sauna mai lau tau tonga. Aoao,
te to ala pea. Onda ofifidia matadia vea Minisita sui fono Kapeneta. O te tautoa e tua e ona le mahalosi umalawa e whapea. O le Aoao tina atu ma le ato toa i le mea o pita siri i lau whaamsinonga i taimi uma e whapea ona mana o miai o lau whaalinga ma le whautuanga i le ao le malo mo le Pule le leo mata upu o le malo tuto o tasi o Samoa mo le Aoao le whaalia i se ala tautino po whaalatua o ia mata upu e pei o le a wherafo iai e le ala se ala tautino po le whaalatua o ia mata upu e pei o le a fola iai i le Kapeneta komiti pe fono faton sa tu ina mai i la tu singa whaalililo peita i mea uma o le a vea hau ma se Minisita moni ma wha maoni i a fisosoni mai le tua i a tea ia Ia whamanuia tele le atua e lo alawina le tofi Minisita o tātou malo. E le mai ai, o le tui natu o le whautuanga, le fionga i le teitai o le malo, i le au malo o le malo. E tu sai mai e inga o le mtaa puivas furufitu, pui tasi, ma le pui lua, o le whamai o le malo tuto o tasi o Samoa, a feiv se la uanu sifulu. O te tapai ma le whaalolo, le wato fieina le tofinga o le Pule Suetusi a Samoa. Lau tau whawha mo e tau loa a siulin, e te fio mai lumanei, mo le whaatidoina o lau tautonga.
I luma o lana fionga i rea malu o le malo. Ina e tusa i malfai upu, e iwa o le tula a fono o so eino tusia Samoa, lua a fese fun mana tolu. Lau fionga i rea malu o malu. Lau tau wha moe tau loa a siulin. E tu ane lo ao tau matau le tuspa ia. Sau noa mai lau tau tonga. Wow, wha moe tau loa a siulin. O te tau tina atum forfo lai whapea. E tu sai mal tūlanga au pito sili ona le lei o wanga waa mal mawhainga ftia. O le au tau aveina le tofi mal wha maoni. Le wha i tu au, ma le moni ato toa o na whaatinonga luenga tau ave. Ma le whaatinonga o malusianga o le Pule Suetusi sili e tu sai mal tu la fono. Lau tau wha moe tau loa a siulin. Ia wha manui atu le tua i lo wala wina. I le tofinga Pule Suetusi sili o wala tātou māloma o tātou tangata. After tele ila ufionga ile malu malu ile abotele o te tapai mal falo la ufionga i te tai o malo la ufionga i palmia mo la usauna O aile sili mea ua whai i le na whaia mea. E le sili fo i tātou na awina mai i le na awina mai i tātou. I ringa, ma le whaamanu, ma le whaafetai, e fo i pēr i le tua e au le mana malona malosi o malawa. A wā o le tātou walawina o le mea alofa lea mai le tua. E tu mauai lo na alofa tu noa, no tātou uma nei se i o le whawawau. Ua paia tia whau, ua mamalu tia whau, a ua mata tupu ma mata tautamari i le so, a ua le wa fio le tua i le menei. E le sua lau sunga i le taitai o le Sauniga,
Malangaluenga whai sa e mamoli ai la palapa o malo. Tātou te tāpā tūlia le tatā i le lofa ma le angalilei o le tua. Ua whātaunu uai le nei aso e tūpoina. Ua mamalu foi e wāwā fio la ua fionga i le au mamalu o le malo. La ua fionga tui ma le li whāno vale toa sua lau vile lua ma lau masiofo. Fio fionga sui o le fono sui tofia. Fio lau fionga i le fafonga fetalai. Ma le mamalu o lau tau waa no fotolu. Fio lau fionga sui palemia ma Minisita Kapeneta. Minisita Langolango. Fio lau fionga le taitai o le tuangai ma sui o pale mene. O le tātou mo te fono. O le so e leo se aso na whawhaweta. O le aso na tofa ina uwhatulanga le tātou whainga malo. Whātaunu ai nisi o whirwhilinga. Faale-Malo. Ono o mataupu a tūlai mai i le whainga malo. Malana whainga malanga le nino whainga. Le mai ai o le awhianga o nisi o Minisita Kapeneta. O mafu ai una tofia nisi o Minisita Fou e alaile so. Ato foi ma le whirwhilia o le avea e whai ma Suetusi sili e le tātou malo. Whai e leo, whai ma fofonga tau momoli o le malo, e momoli atu ai le nganga whaftai tele i le paia ua malutawe e le so. O le paia o ainga, tapau, o whalopolu o tofinga. O paia o ainga ma paolo. O le ua whirwhilia e vea ma Minisita tainane le whauina o le ua vea ma Suetusi silo le malo. O no loutou tala o mai ma fio mai le nei tai ao. Tātou te moli mawina whatasi le Faatautoina ua Sauniga. O le upo le tai ao ua saunoa iai le susunga le taitai o le Sauniga. A mai ele lofa e whai mafusi o whengainga ua osi le so. Aoao tātou walawina. Aoao walawina umalava e mai le tua lea. E whaonga ai o tātou tangata whātau waa. I lo tātou savalinga ma le walawina i le olanga le nei. O moli atu ai le nganga whaftai tele. O no le tātou whātua tua pe i le tua. Ua iai tō whinga ua whiriwhiria iai la ua mo le nei tai ao. La ua whionga i le li Minisita. La ua fionga tea to ala pe ato. Patou leto e whaafuruina le tō whaa ua loa lo soifua tautua e le mauta. E le aisa tautua e alu alu fua. E le aisa tautua e alu alu noa. E sila le tua i lo soifua au na ua le pale mene o Samoa. Ua lai le tō whinga au nei ma le Kapeneta. O le tō fia ino laua fionga e avea ma Minisita e fesosoani le ngā luenga le tātou malo. Sa ngai mai ai o le tai, Aoao walawina. O le tapua inga wala inga taulangi, to le foa mwawasuanga, tainane sa le murianga. O tau mama na le tapua mai maota malawa, e meise le tātou tu malo. O le whiriwhiria foi o laua fionga le Suetusi sili le tātou malo. Lau tō whaafa mo tau loa, sanga ia e ai o le tai. I o tātou talitonu whatasi le tātou walawina. Ina i o tātou whaia le mesili ma le whamaoni mo Samoa. Tāpua e mai foi le tu maloa wale paia le ainga sa pesta. Ma maru le whale iwa. Tainane ma tāutu ma le moa autasi. A wā sala whai. O le mātou te talo. I autu pupu ina pea fulu le sengaula. Masanga i mai tātou te tutu whatasi. A wā le tau aveina o le tātou walawina a wā le atunu. Le paia o ainga pa o le mangafa, tainane le mai moa mai a Samoa i tawhai o le lalolangi. Samoa nei mātunu mamao. O whamalo lau tau te talo ma lau tau tāpua ia o alo whaiwalo malo. Pātino le tiuti o le mātou walawina. A wā le tau tuaina o Samoa i nei foi pai ainga.
Whaamalo le tatalo, taamalo le tautua, ua whaamalo le tapua i mai whaivalo filima. O le mātou tatalo, alofangia pe le tua whaivalo filima, ia aluenga ma me uma wa tātou whenga iai, mai lea taimi i lea taimi. Alofa mai le tua pulpul tele, a tāpena ai le Parlamento o Samoa ina nei tae ao. Ina ia manino ma mana malama le tō whasaili, o le awhia ngai, ma le laudi liwina upu whai o malo, a wā le tātou Parlamento le nei aso. Lau a whiaunga le taitai o le Sauniga, e le whaititia le sua umanongi le whangu ma le whalau e le kate, a wā lo walawina i le atua ma lona whina ngalo. I outou foi whaiva whaalo filima, whaosi taulanga wā Samoa. Ma male langi e wā le tapo e mai e Samoa atoa, pa ia i ainga ma lātou tama mo lātou ainga. I reu songa tu mua ma Pule, i tu au ma lātou wa ainga i le tai ma le wā o fonti. Ai nane le tapo e mai o tātou uso le motu sae, mātou wofolo fatu ma wha manui atu. Ia manui a tele, lau o fionga i lau mamalu le malo, ma le masiofo sui o le fono le sui tofia, lau o fionga i fafonga vetelai ma le Parlamento o Samoa, ma tātou uma o poto le nei aso, soifua mai manuia. Ua tautoili, mau tanei ne saunoanga alo fionga i te tai o le malo. Ona iei leo le mātou tauwhi, tā pāla o sunga i te tai o le Sauniga, mo le tatalo whamanuia, e whai ua i le tātou Sauniga. I le nei tai au, lau sunga i le whawhengai. Tātou whai ui le talo. O maela mātou Sauniga, ma fuafuanga whaapitoa na mātou poto ai le nei tai au. O na mātou toi whaafoi atu lea o le vi inga e pe o na mātou talo ai le amatanga. A walo ua whio mai e tau tolua ina i mātou. Le nei ua maea o le vi inga e foi atu i lau whio. Mātou talo mo vaenga o toi o le nei aso, tātou au ma oe e manui ai mea uma mātou te whaia. A le manuia ma le file mu o oe le atualo o mātou tama. Le alofa muti vale o Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Le mafutanga le motusia ma lo wanganga pa ia. Ia ilunga o le nei potpotonga ma samo uma. Ai maise le au kerisiano i le lalolangi atoa. Nei e o le whavavau. E whavavau lava. E iei le mātou tauwhi o le ua. Whapena o na taoto le saunoanga le fionga i te tai o le malo. Ia wāl pa ia maurunga o le Sauniga. Whaftai foi o le tātou malo ua le taulanga e pe o na osia i le sunga i le whawhingainga o le teitai fono o le kale si Aoao. Whapatotonga ke riso i Samoa lo i sunga i le ri fomai i tawita pangai ali. E whapea fo ina o le saunoanga le fionga i te tai o le malo i le mai, le fionga i le au malu o le malo, ma le fio mai o sui o le fono sui tō fia. E a al pa ia maulunga o le mota i on tūlanga whaalupe. La u fionga i le fonga whtalai, e a whapea fo i la u fionga i sui pālamia, pa ia o Minisita o Kapeneta, Minisita Langolango. E a mese fo i fio mai o la u fionga i le tai tai o le tuangai. Ma le pa ia o le Parlamento Samoa poto mātou manatu. Ia o le saunoanga lava lea le fionga i te tai o le malo le ua tōl mtu pala le nei Sauniga o whaamanuia foi i le fionga i le di Minisita le tamamatua i atea ia whapea foi i le tōwhai a whaamoe tauloa o mamaia o le tōwhinga i le nei tai au. Lava ina mātou whoro whaapi mātou a whela o fionga i whongwhtalai mo le atu le mātou whaaftai i le whaalauina o le mota o le Parlamento mātou te iloa e le tūlanga masani me tūlanga whaalolo ia o Sauniga whaal Parlamento me Sauniga whaal malo
a mātou te whaaftai atu e whai e msue le fionga le teitai o le malo ma le Kapeneta, e whalaulauina o le mota o le tunu o le mota o le palemene i tia whau nei, ia wā le nei Sauniga Aloaia Faale-Malo mo le Faatautoina o le fionga le Minisita. Mo le tulau whaaftai tele lava, ia e le fionga i le Suetusi o le fono, lau tau whasantama meise o le ofisa o le fono, i tapenaina o le whaamoemoe, o maulunga ma matangofie le ngata i le teuina o le mota, ia e whaapea fo i langina o viinga o le tua, o maulunga i le yaso mo le whaamoemoe, mātou manatu lea fo i maisa mātou tala, anga le leitele le tua, i le tapo i ngā mau si utatu o tunu o lo whaafonga mai, e whaapea fo i le pai maulunga, ia o wō mainga o polo ma ngawhana sausau sema, ia wā fionga o Faatautoina nei, ia e mesi foi. Lau fionga i whangwhtalei o whaiva, ia wale usuia o whono usu o Samoa i nei tai au, mātou whaamni atu, ia lalo mai a whaamnianga le tua i lona loftu noa, e awali tia i whaiva o le pāmeni. Ra mātou te talo lea, i le anganga e tumu i le whaaloalo, masa mātou tala, whaaftai tele i le awhio mai, ma le tala mai o ao o Saunia, ia se tau mawhitanga mā lava, ma soifua mā loloina le lei, a wale talinga o le sua o le paia o le pāmeni, ia e maise, lau whionga i lea malu, msui o le fono o Suetusi. Ia whasoifua ia, manuia le nei tai au. Mau rau fia, kato tukulai, kato tukulai, kato tukulai, kato tukulai,